Bolti Computer Systemsist Raido Orumets. Kui ma tema käest küsisin, kuidas teda sisse juhatada, siis ta mõtles pikalt, et ta ei leidnudki seda põhjust, miks ta just selle IT-turbega tegelema on hakanud, aga elu lihtsalt on seadnud sellised situatsioonid ette, et see infoturve on nii või IT-turbe probleemid on nii olulised, et keegi peab nendega tegelema. Ja tema vaates on siis hästi oluline nii õpetajate kui ka õpilaste teadlikkuse tõstmine, et kõik, mis me teeme, oleks hästi tehtud. Nii et enne kui ma annan sõna, kuulame taas, mida noored arvavad sellest. Üldine turvalisus, et mis lehekülgedel nagu, mida ei tasu avada, kui sulle näiteks meil saadetakse või... Viiruskaitse? Täpselt. Et kuidas turvaliselt virtuaalmaailmas liikuda. Telefonid peavad kaitstatud olema ja oma paroolid ja niimoodi, et keegi teine nendele lähedale ei saaks. Tere ka minu poolt. Viimane loeng või viimane sõnavõtt, siis saame koju. Oli pikk päev. Kui ma sain kutse, siis ma otsustasin, et suhteliselt kiiresti otsustasin, et ma tulen kohe hommikul kohale ja kuulan seda kõike ise ka. Et olgem ausad, ma olen võib-olla nende ettekannete hulgast või ettekandjate hulgast kõige kaugemal seisev isik. Tulen erasektorist, ettevõttest Baltic Computer Systems. Ühelt poolt olen tööandja rollis, koolitaja, konsultant. Igapäevaselt tegelen ettevõtete konsulteerimisega, kuidas nemad oma infosüsteeme saaksid turvaliselt hoida ja käidelda. Aga missioonitundes siis või vabal ajal käin ka koolides rääkimas lastele ja lastevanematele ja ka õpetajatele, kuidas siis maast madalast peale olla internetis turvaliselt või käituda internetis turvaliselt ja seal, no minu ettekande pealkirja on olnud tegelikult see, et kuidas internetis käies ellu jääda. Nüüd poole tunniga teile kõike seda loomulikult ei suudame või suudama teile nii-öelda ette öelda või õpetada või näidata, aga püüan siis zoomida sisse nii-öelda mingisugustele väga olulistele aspektidele. Nüüd seda teksti me oleme täna juba paar korda näinud. Me teame enam vähem, mis on turvalisus digipädevusena. Ma ei keskendu tervisele ega keskkonnale. Seda võib siis igaüks võib-olla ise hiljem edasi uurida, et kui kahjulik on mingisugune räni kaevandamine ja no, räni on, eks ole, ju kõik selle digitehnoloogia üks alustest ja kõik muu selline ja kulla kaevandamine, mida arvutid ka sisaldavad üht natukene ja no, tervise mured loomulikult, eks, et kui liiga kaua ühe koha peal istuda või siis Pokemoni taga ajada mööda tänavat, et seal on omad riskid. Küll aga siis keskendun isikuandmete kaitsele ja seadmete kaitsele. Nüüd nii kurb kui see ka ei ole, siis teadlikkus sellest interneti keskkonna turvalisusest on ikkagi suhteliselt madal. Et väga raske on inimestel nagu tunnetada neid ohte, mis meid kübermaailmas varitsevad. Et me teame väga hästi seda, et kui me kodust hommikul välja läheme ja kedagi koju ei jää, siis me keerame oma ukse lukku. See on täiesti pea pool automaatselt või see on meile kuidagi veres, et me keerame ukse lukku või et me vaatame paremale vasakule, kui et me auto alla ei jääks. Siis kui me internetis käime Delfis lugemas uudiseid või lihtsalt otsime mingisugust informatsiooni, siis me väga harva mõtleme selle peale, et kas see link, kuhu ma nüüd klikin, on turvaline või mitte, et mis võib juhtuda. Samamoodi me ei tunneta seda, kui me paneme Facebooki mingisuguse informatsiooni, et me läheme näiteks puhkusele, 8 nädalaks suvepuhkusele kuskile välisriiki. Me reklaamime enne puhkus seda Facebookis,
aga tegelikult see on ju sama, kui ma paneksin oma maja kõrvale suure plakati, et ma olen puhkusel. Isegi veel hullem, sellepärast, et Facebookis näeb seda teadet palju, palju rohkem inimesi kui maja kõrval olevad plakatid, sest majast möödub vähem tõenäoliselt rahvast, kui Facebookis seda postitust näevad. Vägivald ja agressiivne käitumine. Noh, räägitakse seda, et jalaga tagumiku löömine koolikoridoris on läinud sõimamiseks ja mõnitamiseks Facebookis. Jube tore on teha õpetajast või pinginaabrist Snapchatiga foto ja siis seda tervele ilmale jagada. Kahjuks on sellel omad tagajärjed ja tänane seadusandlus ka juba, võiks öelda, et kriminaliseerib sellised teod. Nüüd, miks üldse küberkuritegevusest rääkida või sellest infoturbest rääkida? Ükskõik, kust poolt me sellele asjale läheneme, me jõuame tihti ikkagi rahani välja. Küberkuritegevus on liigitatud maailma käibelt teiseks kuritegevuse liigiks, käibelt. Kas keegi oskab pakkuda, mis on esimene? Narkokaubandus on käibelt kõige suurem kuritegevuse liik. Teisel kohal on siis küberkuritegevus. Seal liiguvad miljonid ja täna me ei räägi küberkurjategijatest kui koolipoistest või hobikorras toimetavatest isikutest. Me teame Eesti näiteid. Vladimir Tšatšin oli selline mees, kes valiti Eesti aasta IT-ettevõtjaks Äripäeva poolt 2007. aastal. Täna ta istub vangis. Ameerika Ühendriikides ta sai mitmeid kriminaalkaristusi küberkuritegevuse eest. Me räägime professionaalsetest kurjategijatest. Nüüd kurjategijate jaoks on kogu maailm iireklikki kaugusel. See tähendab seda, et internetis ei ole piire. Me ei saa olla kindlad, kui keegi varastab minult rahakotti siin majas praegu, siis me võime olla suhteliselt kindlad, et see inimene on kas seotud siis ITK-ga, kas ta on siin majas. Tõenäoliselt on ta eestlane. Noh, veel mingisuguseid järeldusi või eeldusi võib teha. Aga interneti küberkuritegevuse puhul me ei saa kunagi kindlad olla, kes meid ründas või kellega, kes meie kontole sisse häkkis. Sest internetis ei ole piiri, see rünnak võib tulla kust iganes. Teine suurem mure on see tunnetus, et minuga ei juhtu niikuinii midagi ja mul ei ole mingisugust sellist informatsiooni, mida minult varastada ja kes mu pilti ikka tahab. Siis tänapäeval aetakse väga tihti taga just nimelt neid seadmeid. Minu käekell on nutikell ja see käekell on umbes 3 korda võimsam oma mälu, protsessori ja muude näitajate poolest, kui oli minu esimene arvuti. Ta on 3 korda võimsam. Sellega saab teha väga palju muud, kui ainult kella vaadata. Sellega saavad kurjategijad näiteks bitcoine kaevandada. Väga edukalt. Piisab vaid sissehäkkimisest siia kella, nakatada see pahavaraga ja on võimalik sellega hakata raha teenima. Niisamuti arvutite puhul ma ostame endale igavesti vinged arvutid, kus on terakõvaketast, 2 terakõvaketast. Seda mahtu on nii palju, et tegelikult jaguks sellest võib-olla ka meie lastele. Me ei kasuta ise seda kunagi ära. Kurjategijad kasutavad. Nakatavad meie arvuti ja jube hea on hoida seal näiteks lapspornot meie arvutis või jube hea on meie arvutit kasutada presidendi veebilehekülje ründamiseks, mis juhtus pronksiöö ajal mõned aastat tagasi Eestis, kus siis kasutati Eesti inimeste nakatutud arvuteid ründamaks Eesti riigiettevõtete infosüsteeme. Nüüd ohtude 3 liigitust. Nagu ma ütlesin, ohud on arvutile, ohud on informatsioonile ja ohud on siis meile endale. Ma kindlasti ei hakka kõiki neid siin lahkama, aga et te teaksite, et neid on tegelikult väga-väga palju. Ja iga see oht, mis siin on kirjas, tegelikult veel jaguneb omakorda alam kihtideks. Kui me kasutame igapäevaselt oma telefone või arvuteid ja liigume internetis ringi, siis meie ei saa olla kunagi kindlalt, kui turvaline on see veebilehekülg, kuhu me parasjagu satume. Siin olid uudis, et mõned kuud tagasi Elroni veebilehekülg, Elron, eks ole, elektraute, lehekülg oli nakatunud pahavara tuttu ja kurjategijad siis nakatasid selle veebilehe.
mis iganes see rünnak seal oli, tulemuseks võib olla kasutajale see, et ta läheb kuskile veebileheküljele ja tuleb ette bänner, et sinu arvuti on nakatunud, lae alla kohe viirusetõrje tarkvara ja sa saad oma arvuti puhtaks. Nüüd kui te mõtlete oma keskis, kui palju teist läheks sellise bänneri õnge? Sest selle tulemusena on teie arvuti nakatunud, kui te selle alla laete ja nii lihtne see tegelikult ongi. Siin on tegelikult lihtne soovitus ka, et igakord, kui te midagi hakkate alla laadima, tasuks teha väike eeltöö, googeldada, vaadata, kas see tarkvara on turvaline või mitte. Ja kindlasti selliseid värvilisi, vilkuvaid, hirmutavaid reklaame pigem suhtuda nendesse skeptiliselt. Veel üks näide telefonis. Surfate ringi, otsite mingisugust informatsiooni, korraga tuleb silte ja telefon on nakatunud viirustest. Pärast viiruste eemaldamist suureneb kiirus 76%, akuvõimsus suureneb 53% ja teil on aega selleks 50 sekundit. No, mis sa teed? Vajutad eemalda viirused või teed midagi muud? Kui telefoniga hästi võib-olla toimetada ei oska, no, ongi automaatselt eemalda viirused, tulemuseks on mingisugune mobiili pahavara, mis no, tänapäeva viimased pahavarad on sellised, et teevad teile telefonile lisaarve, mis on 1 sent. Ei ole kuigi palju, eks? 1 sent iga kuu telefoni arvele lisaks. Tõenäoliselt ei märkagi seda. Mina küll ei märkaks, ma ei vaata iga kuu oma telefoni kõne väljavõtet. Aga maailma mastaabis leida need 10 miljonit telefoni, kes selle tarkvara alla laadivad, päeva küsimus. 2 päeva. Miks mitte 10 miljoni inimese käest iga kuu ühe sendi saada? Abiks ikka. Internet ei anna midagi tagasi. Jälle väga oluline teema. Ja internet lisab vahendatud avalikusele veel ühe mõõtme, mis on otsitavus. Kui ma lähen tänavale ja ma vaatan autot, ma näen autonumbrit, automarki, kõik. Rohkem ma selle asja kohta midagi teada ei saa. Mul oli endal isiklik näide. Elasin kunagi kortermajas, vaatsin aknast välja, auto seisab parkis kinni. Täitsa niimoodi, et mina välja ei saanud minna. Ma olin arvuti taga, ma õnneks ei tahtnud kuskile sõita. Tegin kiire Google otsingu, lõin selle autonumbri Googlisse sisse. Esimene vaste, kiirus ületamine, avalik teadande, et mingisugune meesterahva nimi, see autonumber, trahv nii ja nii palju, korras. Ma jätkasin, ma googlesin seda inimese nime. Leidsin ettevõtte veebilehekülg, ametipost, telefoninumber, meili aadress, Facebooki konto, kõik on olemas. Ma ei jätnud jonni, ma googlesin telefoninumbrit. Googlesin selle inimese telefoninumbrit, osta.ee, hüüdnimi, osta.ee tavaliselt on inimesed mitte päris nimega, vaid hüüdnimega, müüs mingid treffe, midagi veel. Jätkasin, googlesin hüüdnime. Siis ma sain teada, et ta tõi maale mingisuguseid sekslelusid, mingi kõrvaläri. Ja mida kõike veel. Ühesõnaga, autonumbri järgi. Ja oli mul kogu selle isiku profiil. Oleks mul olnud võib-olla veel rohkem võimu, mingisuguseid ligipääse kuskile suletud andmebaasidesse. No, oleks see inimene olnud mul loen teda nagu avatud raamatut tänu internetile. Mulle meeldib mõelda seda või kui ma õpilastele räägin seda, siis internetist ei saa asju ära kustutada. Siin oli keegi, kes eelmine loeng ütles, et tal kadus ära mapp. Jah, mingi keskkond läks kinni. Võib mõelda selle peale. Võib-olla saab selle mappi tagasi. Jah, seda teenust võib-olla enam ei ole või seda veebilehe külge ei ole. Aga ma näitan teile mõningaid asju, kuidas võib saada kätte asju siiski. Siin on mõned näite, et Notarite koja veebilehekülg täna näeb välja selline, 90. alguses, ei, 2000. aastal nägi ta välja selline. Loomulikult sellest serverist on see lehekülg ammu ära kustutatud. Presidendi veebilehekülg endiselt internetis olemas koos fotode, tekstide, kõigega. Jah, ta ei ole küll seal serveris, enam presidendi kantselei serverist on kuskil mujal, aga seda lehekülge on jõutud korduvalt juba kopeerida. Delfi koos seal olevate uudistega, fotodega. Delfi täna. Kohila gümnaasium. Tavast, mul on kombeks, kui ma koolides käin, siis ma võtan alati selle kooli lehe ka näiteks. Kohila gümnaasiumi veebilehe küll näeb täna välja selline, kunagi nägi välja selline. See on hästi hea näide. Mulle meeldib, millised nägid kunagi koolide koduleheküljed välja. Et
mis siin ikka, no mis värk on? No mis siin ikka on, eks ikka Kohilu gümnaasiumi kodulehekülgi ikka? Ah, mis teoksil? Ah, üldiselt käib siin ikka tavaline õppetöö, käiakse koolis ja nii edasi nagu ikka. Ja nii edasi, et noh, väga, väga huvitav lähenemine kooli koduleheküljele. Samamoodi Kiili gümnaasium eelmisest nädalast. Kiili kooli kodulehekülg oli kunagi selline, koos seal oleva informatsiooniga. Nüüd need on sellised süütund näited, ettevõtete koduleheküljed. Ma tulen siia korraks tagasi. Aga vaatame selliseid fotosid. Kui õpilased postitavad endast üles noores, heas, eas fotosid, pilte oma tegevustest, pidudest, omas kamba tegevustest, siis tulevased tööandjad, ülikool, kuhu ta soovib astuda, need vaatavad neid pilte täpselt samamoodi ja teevad omad järeldused. Nüüd, te võite vaadata neid fotosid ja kujutada ette, et kas te võtaksite sellise inimese endale tööle. See on vaieldav, aga ja ma itse asi. Aga tõenäoliselt paneks mõtlema, tulevased ministrid meil siin foto peal võib-olla, ei tea. Aga ilmselgelt need neiud selle Condom Challenge'iga, mis tegelikult levis eelmisel aastal, ma ei pea, ma vaata seda pilti kaua, et mis levis jah, eelmisel aastal internetis ja noorte seas kulutulena, jah, nad võib-olla omas mingisuguses kommuunis või omas kambas said suure populaarsuse, aga see ongi noorte mure, et nad ei suuda mõelda kaugemale. Arusaadavalt, siin oli üks just artikkel sellest, et käivad T-Viidal noored ja seal käivad mingid pensioni ärikad, jooksevad järgi noortele, et hakka juba seal ülikooli astujad, et näed, sul on aeg endale pensioni fondi valida, et no kes see noor selle peale mõtleb, eks ole, enne. Ta tahab ülikooli minna, gümnaasiumi lõpetab. Aga kahjuks kiipab see olema ka lähituleviku osas samamoodi, et ei suudeta nagu ette kujutada, et kui ma panen selle foto praegu Facebooki üles, kas tulevikus, kui ma tahan, noh, et äkki saab minust riigikogu liige ja mis siis kõik võib juhtuda. Küberkiusamine, ma ei kommenteeriks kõiki neid punkte siin, aga loodetavasti saate need slaidid ja saate tutvuda nendega, et küberkiusamise alla käib lihtsalt see, et mitte noor ise oma tahtlikult ei võib-olla ei pane neid pilte, vaid keegi teine paneb temast, mis ei ole lubatud tegevus. Meil on kaks identiteeti tänapäeval igal ühel. Üks on see, kes me oleme päris elus ja teine on see, kes me oleme internetis. Kaks tükki. Interneti identiteediga, ehk siis Google jalajäljega on selline paha lugu, jällega võib-olla tööandja vaatest, et kui see on kole, nagu me just eelnevatel piltidelt nägime, siis on halb. Aga kui seda ei ole, siis on ka halb. Siis tekib küsimus võib-olla minul kui tööandjal, aga mis selle inimesel viga on, et teda internetis tema nime järgi ei leia? Kas ta on nime vahetanud? Kas ta on vangis istunud? Mis ta viga on? Tõesti ei ole ühelgi spordi üritusele pole osalenud. Mitte ühtegi ühelgi maratonil pole osalenud. Midagi on katki. Jah, on olemas juba nupp, et unusta mind ära, nüüd Google pakub. Aga ei tea. Ei pruugi see alati kõige parem olla. Aga noh, kui see Google jalajälg on ikka nii must, siis võib-olla on juhused, kus on parem, kui teda poleks. Aga jah, mis on Google jalajälg? Natukene on see sama teema, mida ma teile rääkisin sellest autonumbrist. Et see kõik ongi Google jalajälg, mis tuleb meie kohta välja. Ja ma ei räägi ainult nime googeldamisest. Sinna lähevad ka meie hüüdnimed, meie e-posti aadressid, meie telefonid, meie autonumbrid, isikukoodid, pangakontonumbrid ja nii edasi ja nii edasi. Kõik, mis seob meid minu isikuga siin päris maailmas. Ja ma soovitan teil kõigil ja see jutt ka õpilastele kindlasti edasi rääkida. Googeldage ennast, vaadake, mis sealt välja tuleb. Olen teinud mõningaid soovitusi avaldama suurimad saavutused internetis. Kindlasti ei ole hea mõte Delfis sõimata valitsust. Me teame väga täpselt ju, millised kommentaarid tulevad Tallinna linnavalitsuse majast ja millised kommentaarid tulevad Kohilu gümnaasiumist. IP-aadress on igal seadmel küljes.
minu kellal on IP aadress. Kui ma siit kellast saadan, ma ei tea, mingisuguse roppuse kuskile internetti, siis hea tahtmise korral on võimalik tuvastada see käsi, ei see näpp, eks, mis seda tegi. Eestis hea näide, interneti Delfi kommentaar ju tõi ju reaalse karistuse. Merle Partsi solvas neti kommentaator ja Merle Parts siis andis asjal ametliku käigu. Küsimus on lihtsalt selles, kas ja kui palju viitsitakse siis mingisuguse kommentaariga tegeleda. Jane on 13-aastane tütarlaps, väljavõtte ühes sotsiaalkonto profiilist. Täiesti tavaline profiil. Talle meeldib muusika, lugemine, koerad, ei meeldi oma vend, et ta isa suri, toakoristamine ja muu selline. Jane ei ole tegelikult olemas. Selle konto ma mõtlesin ise välja, et selle kõik, mis siin kirjas on. Noortesas on hästi populaarne mäng Krotoopia. Võib-olla olete kuulnud ka. Ehitavad seal mingit maailmu ja seal on väga tihti selliseid janesid, kes ütlevad, et ma olen su kooli õpilane, et oh, saame kokku, teeme särkivärki. Te kujutate võib-olla ette, kuhu mu jutt juba tüürib. See on pedofiilia, eks? Point on selles, ma siin ei lasku sellesse sügavamalt, aga kunagi ei tea internetis olles, kes on sinu vastas, kellega sa räägid, kes on see võõras, kellega sa just tuttavaks said ja kes tutvustab sulle ennast, kui ma olen 17 ja lähen peale koolitrenni. Me ei saa seda internetis kuidagi moodi kontrollida ja see on see koht, kus tuleb olla hästi valvas ka noortel. Need on 10 kõige ohtlikumat online tegevust. Need ei ole keelatud tegevused. Need on need tegevused, kus noortel tuleb olla või ka kõikidel inimestel tuleb olla tavapärasest ettevaatlikum. Loomulikult torrentid, piraattarkvara kasutamine, see on keelatud, eks ole. Noh, mõned on jah, tõepoolest siin ka keelatud tegevused. Avalike vanade wifi võrkude kasutamine, veebivormide avalduste täitmine, kui võitud, okei, et kas see veebivormi, see sisu, mida sa sinna kirjutsid, läheb ikkagi sinna, kuhu sa tahad, et ta läheks või ta läheb hoopis kuskile mujale. Kas see Facebooki konto, kus ma oma kasutajanime parooli sisestan, on ikka see päris Facebooki konto või on see mingi võlts? Ma kujutan ette, kunagi siin mõned aastat tagasi tuli ju phishing e-mail, ehk siis petukiri, kus siis paluti kõigil Hansapank muutis nimes Swedbankaks, paluti kõigil oma koodikaardi 52 koodi trükkida meili ja saata need siis. Ma kujutan ette, kuidas vanemad, ja päris paljud said petta, kuidas siis võib-olla pensionärid said kokku lausa niimoodi, et kuule, Malle, tule, teeme koos, et siin sul parem nägemine, eks. Noh, kurb. Aga nii on. Ettepanekud või soovitused, kuidas saad hakkama ahistamisega. Just see sama teema, mis ma näitasin teile, et sa ei tea kunagi, kes on sinu vastas. Õnneks on tänapäeval Facebook ja muud sotsiaalvõrgustiku kontot hästi, võimaldavad hästi siis ahistajat blokeerida, temast teada anda. Aga ja väga hea töö on ka Eesti politseil, kellel on olemas telefoninumbrid ja meiliaadressid ja nendega saab väga lihtsalt kontakteeruda. Turvalisust aitavad tagada ka väga palju tehnilised tööriistad. Viirusetõrje, tulemüürid ja kõik muu selline. Aga need ei paku kunagi 100%-list kaitset. Ma lõpetuseks ütlen seda, et ma osalen ühes Euroopa projektis. See projekt ei ole isenest nii oluline. Me oleme 2 aastat seal teinud rahvusvahelise seltskonnaga koostööd Eesti, Läti, Leedu, Soome. Ja eile tuli teade, me hoidsime oma kõiki faile Dropboxis. Te kõik teate, mis on Dropboxis. Eile tuli teade Soomest, et kõik meie failid on krüpteeritud. Üks osaleja, selles projektis osaleja, sai pihta viirusega, petukirjaga kõigepealt. Ja kõik failid on krüpteeritud, küsitakse lunaraha, circa 2000 eurot. Ja see juhtub, sellised asjad juhtuvad ka nii öelda täiskasvanute seas.
Nüüd mul on väga, väga raske on siin seda nii-öelda kurva sõnumit tuua, aga tõepoolest ma pean ütlema, et midagi toredat selles infoturbes nagu ei ole. Et see olukord on päris hull. Ja võin öelda ainult seda, et ühel poolt viirustõrjetarkvarafirmad, tulemüüritootjad teevad kõik endast sõltuva, et kaitsta meid kõige selle jama eest, mis sealt võrgukaablist meie arvutis tuleb. Aga teisalt ei pääse me sellest, et me peame olema ise peame olema rohkem teadlikumad sellest ja oskama neid ohte näha ja tunnetada ja eemale hoida ennast pettusaitidest ja muus sellisest. See on alguses võib-olla valus, õppida on palju, aga lihtsalt muud midagi üle. Ei jää. Aitäh teile. Suured tänud nii põneva teema lahkamise eest. Kas on küsimusi? Pealt. Et millest tema peab aru saama? Mis on tema jaoks kõige tähtsam? Ja, ma ikkagi, kui mul antaks jah 10 minutit aega ja midagi neile öelda, siis ma keskenduksin ikkagi praegu sellele sotsiaalsele teemale, et mida see 6-7. Klassi poiss endast Facebooki juba postitama hakkab ja kuidas ta oma klassikaaslastega seal internetis suhtleb. Sest see kõik, mida me sinna juba 6-7. Klasse nii ongi, mida me sinna interneti postitame, see jääb teda saatma terveks eluks. Meil ei ole seda probleemi. Meie oma nooruseas ülikooli jooma piduseid ei talletanud internetis, aga nemad noored väga paljud seda kahjuks teevad. Ja noh, kujutage ette, oma kõige rajumad pidu. Ja kui te peaksite seda Facebookis praegu vaatama või kui need pildid tuleksid siin meile teist ette, mida te tegite, no ei oleks väga tore. Aitäh. Kas on soovitada mingi väga populaarne viirustõrje, mida peaks kasutama? Viirustõrjete puhul on jah valik on, kas tasuta või tasulised. Tasuliste puhul ma soovitan F-Secure. Eks ma ikka? Enda asja pean soovitama. Tasuta variante loomulikult on Avast, on AVG, Avira, on mitmeid. Jah. Siin ühe slaidi peal oli kirjas, et ära kasuta mitut viirustõrje tarkvara korraga. Mis ja. Juhtub, kui ma mitut kasutan? Kui mitut viirustõrje tarkvara korraga kasutada, võib juhtuda see, et nad lähevad konflikti. Ei saa lõpuks aru, kes mida kontrollib parasjagu ja võib juhtuda olukord, kus tegelikult kaitse ei toimigi üldse. Et tänapäeval Windows 10 õnneks juba kui kasutate Windowsid, siis need hoiatusmehanismid on juba ka sisse ehitatud, et ta ei lubagi teile mitut viirustõrjet sisse nii-öelda paigaldada või arvutusse paigaldada. Ja. Nii, olete kõik leidnud minti.com. No nii, ilmselgelt peate sellele küsimusele vastama, sest järgmine keeldub meiega suhtlemast. Mis teil ekraanil praegu on? Nii, vaatame, kas siia tuleb midagi, ei tule. Vaat need on need tehnilised tõrked, mis tuleb, jah? Nii, aga vaatame siis digiturvalisusega. Et siin on meil siis päris mitmed esinejad seda teemat käsitlenud. Parool. Varukoopiad. Usaldus. Kumba pidi seda võtta? Kas usaldada või mitte usaldada? Ennetus. Teadlikkus. Usun, et pärast tänast olete te digimaailmas tunduvalt teadlikumad. Võtate tõsiselt kõiki neid paroole, aga kui räägiti turvalisusest, siis ka oma tervise eest hoolitsemine, et kasutada
digivahendeid õiges, toolis istudes ja endale mitte liiga tehes. Nii, ma vaataksin veel sammukene tagasi, millest me siin eelnevalt veel rääkisime. Et kui me rääkisime arengumappist, siis andke endale lubadus pidada neid arengumappe. Salvestage endale vähemalt olulisemad asjad. Kui teie käest küsitakse, siis teil on neid leida. Te saate tõestada oma oskuseid, aga saate ka aidata kolleege nende tegemistes. Ja kas teil on tulnud mõtteid, mis see digipädevus siis on? Kas te oleksite tahtnud oma päeva esialgsed mõtted natuke teiste vastu vahetada? Kõik need sõnapilved ja diagrammid, teie nutiseade annab võimaluse, et kui te vastate või sisestate oma e-posti aadressi, et te pääsete juurde neile võimalustele. See lihtsalt, mina saan niiviisi avalikult vaadata aga, või näidata, aga kui teie tahate siseneda ja neid vaadata, siis saadetakse kõik need pildid teile e-posti aadressi peale. Nii. Ja enne kui me päeva täitsa kokku tõmbame, pange kirja või tehke pilt järgmise aasta olulisematest kuupäevadest. Need on väga olulised seminarid. Kui teil ei õnnestu kohale tulla, on toimunud ülekanded, te saate veebist jälgida, mis toimub, aga nii nagu tänagi juhtus, mõned küsimused lähevad mikrofonist mööda ja siis võib kaugvaatajatel olla natukene keeruline aru saada, millele hakatakse vastama. See tähendab, et kohale tulemine on alati parem, aga saab ka kaugelt vaadata. Nüüd enne viimast videot palun veel kord ühte aplausi ja seekord sellele tublile Hitsa meeskonnale, kes nii vahva seminaari organiseeris. Aitäh teile! Mina tahaksin Hitsa poolt tänada Marget, kes täna nii toredasti meid juhtis läbi terve selle päeva. Tehke palun Margele ka üks väga suur aplaus. Aitäh sulle! Ja nüüd me võime siis vaadata meie viimast videot. See on Lapse suu ei valeta sellise pealkirja all. Miks on õitsi? Nii. Nii, Jaago. Mul on seal üks farmi mäng. Farmi mäng. Mis sina teeksid tahvelarvutiga? Kas sa kuulaksid näiteks muusikat? Ei kuulaksid. Mängiksin. Ikka mängiksid. Väga tubli. Ma mängin kõikisid mängusid. Ma vähemalt vaatan, mis need on. Kõiki mänge ei saa üles tõmmata. Aga kõik. Miks ei saa? Sellepärast, et arvutil pole nii palju mälu. Õige. Minu tahvel ei lase ka laadida nii palju mänge. Mul laseb. Sul laseb? Mul läheks kõike ära laadma. Kas on siis väga suur see tahvel arvutil? Ei. On sugune. Selline. Väga hea. Mul ongi selline. Mul mingi väike mini arvuti. Ongi. Ma olen küsinud, mis meie lemmik värv on. Aga siis ma küsin viimase küsimuse tegelast. Mis teie lemmik värv on? Nii. Vastake. Sinine. Nii. Must, roheline ja punane. Oh, roheline, oranž ja punane. Sinine. Väga tubli. Aitäh. Thank you.